IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Louis Bonifacio, Chairman iti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated, ang naragsak iti marikriknada, iti agdama kalpasan ang ipaayida, iti regalo karag iti katutubo, iti Adams Ilocos Norte. Kunana, adakil da ito'y agundaway, tap to rikas takit mayasleg diriknada, karag iti katutubo, iti probinsya ti Ilocos Norte. Anong isayang katayo iti balik eskwela program. Ket kadwa tayo iti naduma-dumang force multiplier ken kastapay apo digiti TNT tayo nga idadolwan ni kay nasayaat ken nagaget ken naanos nga PD tayo apo nga ni Police Colonel Jomar Labiano ken adapay digiti kakadwa tayo apo iti force multiplier and peacekeeper riders of Ilocos Norte. Ken dapat apo di LGU apo nga tumulong iti dating na isayang kat nga programa apo. Kabayatan na, impanamnaman ni Mr. Bonifacio nga doon tupay di tulungan dang ubing ken katutubo, babaen iti panakibinulig da iti pulisya. Perming hang ko ma-explain sir iti kinaragsak ko nang runa apo diti nauding nga ng isayang katami ket makita mi apo iti ragsak. Ti gagerpe apo digiti ubing agbasan tupay ket bayat man apo ti pinang kines istoryak nga ubing ket dakkel deti nga tulong ni sir kunana apo. Iti agdama ket tumultulong ti grupo ni Mr. Bonifacio kadagiti iti pagadalan ti probinsya para iti brigada eskwela. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.